Witam w kolejnej rozmowie w biurze CEC Government Relations w Warszawie, tym razem po polsku z Markiem Kotlarskim, który pełnił nas funkcję Head of Advisory Board. Dzień dobry. Ostatni raz widzieliśmy się przed wyborami samorządowymi, to było jakiś czas temu. I żeby tej tradycji stało się zadość, spotykamy się teraz, żeby porozmawiać o wyborach do Parlamentu Europejskiego, które już będą za niespełna 1,5 miesiąca, 26 maja. Ostatnie wybory do Parlamentu Europejskiego w 2014 roku przebiegły i wtedy Platforma Obywatelska nieznacznie wygrała z Prawem i Sprawiedliwością. Teraz sytuacja polityczna w Polsce się zmieniła. Platforma Obywatelska startuje jako lider koalicji europejskiej, w której jest zarówno PSL, SLD, Nowoczesna, jak i Zieloni oraz Prawo i Sprawiedliwość jako Zjednoczona Prawica. Czy są już jakieś przewidywania, czy te wyniki będą podobne do tych z 2014? Jak może się zmienić sytuacja w Parlamencie Europejskim u tych dwóch liderów politycznych? Dzisiejsze sondaże pokazują, że zarówno Koalicja Europejska, jak i obóz Zjednoczonej Prawicy idą właściwie łeb w łeb. I trudno przewidywać, które z tych ugrupowań wygra wybory do Parlamentu Europejskiego, a nawet jeśli je wygra, to prawdopodobnie ta wygrana również, tak jak w 2014 roku, będzie nieznaczna. Będzie to różnica maksymalnie kilku procent, 1 bądź 2 mandatów. Oczywiście to jest założenie na dzień dzisiejszy, dlatego że sytuacja i polityczna, i społeczna jest dość mobilna i jak sam zauważyłeś, do wyborów pozostało jeszcze 1,5 miesiąca, więc to się może zmienić. Natomiast to, co się zmieniło od 2014 roku, to PiS co prawda startuje jako Zjednoczona Prawica, ale to de facto jest Prawo i Sprawiedliwość z dwoma mniejszymi koalicjantami. Natomiast Grzegorzowi Schetynie w Koalicji Europejskiej udało się zgromadzić właściwie wszystkie siły opozycyjne, także dwie partie, które w 2014 roku startowały osobno, czyli PSL i SLD. I w takim razie ten wynik Koalicji Europejskiej trzeba będzie porównywać do wyniku 3 partii z 2014 roku. Czy on będzie lepszy, jeśli chodzi o mandaty? Co do tego mam wątpliwości. Do tego jeszcze dochodzi rola ugrupowań debiutujących w Brukseli. To jest Wiosny Roberta Biedronia oraz ugrupowania Kukiz 15. Czy te ugrupowania mają szansę? Jak ważne dla nich są wybory do Parlamentu Europejskiego? One są istotne także z tego powodu, że jesienią mamy w Polsce wybory do Sejmu i Senatu. Więc one będą w jakiś sposób rzutowały i zarówno na późniejszą kampanię wyborczą, jak i na wynik wyborczy jesienią. Sytuacja Kukiza jest dość stabilna, to znaczy sondaże, które są przeprowadzane od kilku miesięcy, pokazują, że on prześlizguje się nad progiem wyborczym, to jest poziom poparcia 5-6%, więc prawdopodobnie do Parlamentu Europejskiego wejdzie. Natomiast ciekawa jest sytuacja z nowym ugrupowaniem na scenie politycznej, czyli Wiosną Roberta Biedronia, ponieważ widać, że po dość dużym poparciu w momencie startu, tak, to w lutym sondaże dawały im 16%, widać spadek. Dzisiaj to jest, sondaże pokazują, też się wahają, ale powiedzmy, że to jest też około 6%, więc też powinni wejść do Parlamentu Europejskiego, ale nie będzie to takie wejście, jakie planowali w momencie odpalenia tej inicjatywy politycznej. I będzie to miało znaczenie także dla ich późniejszej sytuacji na scenie politycznej, bo jeśli ten wynik będzie słaby, to należy przypuszczać, że dołączą do Koalicji Europejskiej Grzegorza Schetyny i do wyborów jesiennych do Parlamentu Polskiego cała opozycja pójdzie zjednoczona. Zanim wrócimy do wyborów jesiennych, chciałem jeszcze spytać o ogólną sytuację europejską. Jak dla polskiej sceny, dla polskich partii, jakie znaczenie będą miały przetasowania, które obecnie się dzieją we frakcjach? Chodzi mi tutaj m.in. o europejskich konserwatystów i reformatorów, czyli sytuację Wielkiej Brytanii oraz zawirowania w Europejskiej Partii Ludowej sytuację Fideszu. Wbrew przewidywaniom z tamtego roku okazuje się, że rewolucji w Parlamencie Europejskim nie będzie. Znaczy największą zmianą, która nastąpi
w Parlamencie Europejskim i to pokazują wszystkie sondaże robione w poszczególnych krajach członkowskich, to, że tą dwupartyjną koalicję dotychczasową Europejskiej Partii Ludowej i socjalistów zastąpi koalicja składająca się z 3 podmiotów. Znaczy dołączy do tej koalicji, dołączą jeszcze liberałowie, czyli grupa ALDE. Bez nich, jak pokazują te sondaże, nie da się zbudować większości w Parlamencie Europejskim. Natomiast nie będzie i prawdopodobnie ta trójczłonowa koalicja będzie rządziła zarówno w parlamencie, jak będzie miała decydujący głos także na nowo powstałe struktury europejskie. Natomiast wbrew przewidywaniom nie będzie jakiegoś szturmu populistów czy środowisk antyeuropejskich na Parlament Europejski. Oni zwiększą swój stan posiadania, ale jeszcze nie do tego stopnia, żeby ten stolik europejski wywrócić. Największa zmiana nastąpi we Włoszech. Tutaj rzeczywiście dotychczasowe partie, nazwijmy je mainstreamowe, czyli spadkobiercy Chadecji i socjalistów, ten wynik wyborczy będą mieli dość słaby, podobnie jak ugrupowanie Berlusconiego. Natomiast bezapelacyjnym zwycięzcą tych wyborów będzie partia Matteo Salviniego i wokół niej prawdopodobnie będą skupiać się środowiska eurosceptyczne. Jak to będzie wyglądało w przyszłym Parlamencie Europejskim? Trudno jeszcze powiedzieć. Sam wspomniałeś, że niepewna jest sytuacja Brytyjczyków. Dzisiaj nie wiemy jeszcze, czy wybory Tak, do i o tym moglibyśmy nagrać wiele wywiadów. Dokładnie, że ten Brexit jest niekończącym się serialem i nie wiadomo, czy Brytyjczycy będą w nowym parlamencie, czy ich nie będzie. Drugim krajem, w którym nastąpi pewne wahnięcie, jest Hiszpania. Tak? Znaczy ta nowo powstała partia eurosceptyczna, czyli Vox, rzeczywiście będzie miała dobry wynik w Hiszpanii, ale na sytuację w samym Parlamencie Europejskim dużego wpływu to być nie będzie miało. Chciałem jeszcze wrócić na sam koniec do wyborów jesiennych, do wyborów parlamentarnych. Jaki wpływ będzie miał wynik tych wyborów europejskich na potencjalną strategię 2 wiodących partii? Chodzi mi tutaj o kształt Koalicji Obywatelskiej i Zjednoczonej Prawicy. Dość istotne. Dość istotny wizerunkowo, to znaczy jeśli Koalicja Europejska wygra nawet nieznacznie wybory do Parlamentu Europejskiego, no to będzie mogła budować narrację, że została przerwana dobra passa PiS-u i Jarosława Kaczyńskiego, że to są pierwsze od kilku lat przegrane przez nich wybory i rzeczywiście może to nadać pewną dynamikę i samej kampanii wyborczej i sprzyjać Koalicji Europejskiej w wyborach do Sejmu. Natomiast jeśli wybory wygrałby PiS bądź Zjednoczona Prawica, także nawet nieznacznie, to w niektórych partiach, mam tutaj na myśli głównie PSL, może dojść do rozliczeń i to stawia pytanie o trwałość Koalicji Europejskiej i to, czy ona czy w takim kształcie, jakim ją widzimy dzisiaj, przetrwa do wyborów parlamentarnych jesienią w Polsce. Marku, dziękuję Ci bardzo. Myślę, że spotkamy się po wyborach majowych, żeby rozważać o tym, co dalej stanie się w polskiej polityce. I podsumować to, co się wydarzyło. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Dzięki.